banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Sigang harapot digdi kung anong oras da so basketball sa beach volleyball final sa Sawangan. Diyo garing ako kasaba ko nag-text ako si elected Governor Noel Rosal. Diyo garing sinabi sa oras. Pero ang iling ko ka ito, finals ito, whole day yan. Ngunya na aga igwa, buda dyan na hapon. Natabaya ta mga interesado hong kamo maghapot kang oras kang beach volleyball para sa Prisaa. Finals kaya. Para kasubago nag-text si na elected Governor Noel Rosal na igwa ngaya kita ki finals ngunyan sa Sawangan. Sige nalugod sa harapot. Ano ba yan yaon dyan? Kaya gusto ko man mahiling tod-tod kung ano man nagadan yaon dyan talaga ka-interes sa tuya na mga paraan tabay, lalo na mga tugang sa mga kalalakihan. Si Noel manalo sa Roman. Nagharapot. Anong oras ba yan ngayon ito, migo? Dumano na lang po nindo. Ano kung nagdadangog si Sir Tony Reyes ngunyan? Kung may ideya siya. Kung mga anong oras. More or less, bako lang sugstak tong oras. Mga anong oras daw tabi, Sir Tony? Sasabi ni Gobrosal, magayon nga ang beach volleyball, finals nga buda semi-finals ngunyan sa Sawangan. Buda da sa ICR, may basketball college quarter nga finals to finals, finals today. Bicol 3-0, magayon man, Bicol University, Visayas, Negros, Pampanga, Puros, Maray. Wow! Yung tabi yan. Pero pwede ka mo duman sa ICR, sa tabi sa mga sa beach volleyball sa Sawangan da tabi ngunyan pong aldaw. Finals. Di ko aram kung yaon duman mga tugang si Vani Gandler. Di ko aram kung yaon duman. Pero garaday man tanayling ko sa TV kasubanggi. Sa si Vani Gandler. Magdayuno na babae. Halabaon pati. Alabaw ng sukol. Iarat-aratan nga ni si Kwan, isay nga ni ito so pig-intriga na gari, yung pigbabalik-balikan si Gerald Anderson. Yan. Si Gerald Anderson baga balik-balik duman. Kaya para iling ano sabi yun ang biga para iling si Gandler. Actually dakul duman na magayon sa volleyball, professional volleyball. Kaya lang ang nariparo si Vani ta maputi boda lang kaw. Pero ako duman gisarong nagayonan ako so morena. Alang kawon man na morena, sophisticated ang beauty niya. Pero na kayo pa daw si Mrs. Ano na? Bigis na kita sa medyo kwan sana. Ano ta? Dito na kita sa medyo kaya ta. Kayo na mga so. Ano ini? So yan ang mga actually may lag ako maghiling ki volleyball. Tayo man po ang kabat ko kang panahon. Kaya ako nasa college po na high school, volleyball po ang sa kuyang kawat. Kaya nakaka-relate ako sa mga kawat nila. Pero magayunon talaga pag kasapon nga ni, nag-practice diyan sa may Bagong Bayan covered court. Uminapit ako nagiling-iling man ako. Drakol sa tao, mga taga Negros Island, aralang kawon man. Mga morena sana, aralang kawon noon. Labaon ng sukol. Pero sa totoo lang, si Gerard nagpaunod nga. Nagpaunod na si Pading Chris. Nagpaunod na nga sa ko padi. Magayon na babae. Magayon na as in pwede siya mag-artista. Halabaunon. Anyway, yan tabi duwa kaya ang beach volleyball diyan sa Sawangan, buda duman sa UST compound. Hinapot ko si Father Butch Kaswapot na nag-live program sa DCGB. Niya ko, Padre, kumusta nga niya ko sa beach volleyball duman sa UST compound sa Indo? Maggayon nun. Ang ganda niya. Ang ganda namin ang ganda, sabi niya.
Kanya ko nailing mo. Sabi ni Padre, bakit sabi ko, maganda ba talaga? Nga magayunon nga yan. Nga ko nailing mo sukawat na kan beach volleyball. Giling ka nga ko. Sabi ni Padre Bot, naistoryahan ako. Naistoryahan nga ako. Naistoryahan da siya. O di kaya mo dyan pong aga. Magduman na lang ka mong aga or afternoon. Ilingon nindot ta. Finals and semifinals ko. Sa Sawangan. Pang basketball. So gusto mag-iling ki mga tabay mang ki mga lalaki. Duman man ka mo sa ICR. Yeah. Hello, dudes. BPN, bako mahilig ka sa maputi? Pundoy na ako dyan, Migo na. Maputi ko ta. So naagom ko. Kung mahilig ako sa maputi. Di, ingon yan. Bako ka ito. Ingon yan na. Ngunya na. Giriarog ka. Para iba naman. Pwede ba kita pa siring duman? Para maiba naman. Ano? Pwede ba kita pa sawangan? Agdan na si Madam. Iling yung giling-iling ka mo. Lema, duman man ini sa kunyan. Di kumsi. Maduman man ini sa di kumsi. O yan ha. Pag nasa dikumsi na siya, sasawangan ka. Kaya nga, di mapasawangan ako. Pumaram ka muna sa... Apitong taga. Pumaram ka muna sa opisina mo. Nating madali sa natabay emergency. Sige na. Sige, Migo. Salamat. Maduman ako todo. Tahilingong ko daw talaga. So, at sa totoo lang, di pa ko nakahiling kikawat kang kuhan. Di pa ko nakahiling kiprisa game. Magpon kang Lunes. Magpon kang Lunes tabi, ha? Alright. O bueno. Sige, balik kita digdi mga tugang sa programa. Si Dr. Chris palang biga para iling kayo ni si Gandler. Ini mga. Pero may naman talagang saro. Ngani, na ano yan. Pero ano yan, ito talaga lingwang kulong sa apelyido. Dakol duman, mga kyoton. Bueno, mga tugang 5 minutos bago po mag-abot ang alas 8 din aga, digdi po sa DCGB. Gusto niyo kiload? Gusto niyo kiload? Totoo na, magabang lang gamot. May bigmay hapot ako sa endo, ha? Gusto mo man makahiling, Migo, makailing. Good morning, Migo. Sabi ni Jermelo, Sir, maray na aga tabi sa imo, ha? Maray na aga tabi sa imo. Alright, bueno. Mga tugang duman sa Manila, inay ko po, grabe ang baha, ha? Makuan kita digdi, nakalagpas sa tuya, so si typhoon ano yan. Bata super typhoon na baga, kampalalaog duman mga tugang sa Taiwan. Si Karina. Super typhoon na po siya. Kuminusugon habang nasa dagat. Pero ang winalat sa Pilipinas, bako man tabi paros. Ang winalat sa Pilipinas, grabing baha. Pero nangalas ako ang baha sa National Capital Region. Na mas closer siya duman sa may north, di ba? Northern Luzon. Extreme Northern Luzon, mas closer siya duman. Pero binalat niyang baha mga tugang sa Manila. Uminapaw palan so mga dam. Kaya luminang kawon sa tubig. Ha? May mga auto nga ako nagkairiling na mga nagrulubog, etc. Kaya sa maabot na Sabado, madiskutir daw kita tungkol dyan sa mga leptospirosis, yan na cellulitis. Ha? Pigahanap ko sa number ni Dr. May naka-phone book sa kuyang resource person na doktor na matibay na infectious disease. Dahil kung lagod na kukuha sa number ni Dr. Bilyen. Tagadong ko daw sa mga amigo ta. Naka-phone book ko ito. May kaming naman nag-uuron. Kanaghanap ako kan phone book sa cellphone ko. Dahil ko na nakukuha akong hain na ining cellphone ko. Biglang nawawaraan naka-phone book. Dulo baga sa mga ngaran baga yun na nga medyo nga ngalasan baga Ronald. Nagari nga kwan sana. May nagdi-delete sa arong. Mapon ka na naman nga dyan na. Pero seryoso, kita din sa Legazpi, mga tugang marayta, bako masyadong makusog sa uran, di ba? Kung magkusog kayo, gamang kimakusog na uran. Tabi, kita, madali na maghubas ang tubig dyan sa may, sa may parte kang sentro. Pero gusto kong apudan ko daw si Engineer, si Engineer Ibo. Unig di sa DCGB,
sa baba mi, salbatana, mga tugang ang baha, minadiit sa natagarin, nasulat dyan sa may kwan, nasulat dyan sa may, ano nga ang Ronald na palaog sa may Tectone? Unibagang ining kanto digdi sa may baba, ta sa may barangay hall, kan barangay 23, matiko sa pasirin sa Tectone. Grabe ang tubig, dit sa ng tubig, minabaha sa mo digdi. Di ko alam kung saan ang diferensya. Itong suwakusugang oran, digdi po sa Legazpi. Di man kibahaan syudad actuary. Salamat po sa nag-text kang number ni Dr. Bilyen. Salamaton po na madam o sir, salamaton na. Salamat. Igwa akong number sa iya tabi. Kaya lang na-decorate ko na wara sa cellphone ko. Okay. Thank you po Kauroon ko si Dr. Bilyen kung pwede siya ma-interview ko sa Sabado para sa cellulitis, buda sa yan na leptospirosis dahilan sa panagos na pagbaba sa tuya na palibot. Alright. Thank you po sa texter ta. Balikan ko lang sa pagkasabi ko sa bago. Ining sa may baba kang DCGB, ang DCGB kaya mga tugang ining palibot may dating tibo ini. Tibo ini dati. Taka ito kang panahon akan aki pa ako, reporter pa ako. Iyan na baba kang DCGB, iyan na TikTok na iyan. Makwan iyan, ano nga napod ka iyan, mabakawan. May mga nipa ka ito dyan, tibo iyan. Ang tandaon ko dyan ka ito, pag ahali digi sa DCGB, minatulay kami sa butong baga Ronald na tulay. Pasiring ka ito sa Joker's Place. Ano na kung may nagkaka-recognize pa dyan na parang tabay ta kay Chok Doring Vasquez. Si Dipontong Chok Doring na Vasquez. Kaya ito, dyan sa tahaw ka na matibo naan, igo dyan kipig apon na Joker's Place. Mina, tulay kami sa butong, left and right mga tugang, bakawan, tibo talaga. Kaya na TikTok, ining buda ining area digdi sa may bagong barangay hall, covered court ka barangay 23. Matibo yan. Di ko aram kung pero may kaming may tubig digdi sa DCGB. Di ko aram kung saan kuang kayo. Kaya, uyan na harong dyan sa kanto, sa may barangay hall kan barangay 23. Pero may tubig. Hindi kung paano yun ma-resolve. Gusto, apudang ko daw sa tuyang city engineer, ngunya na aga, baka pwedeng mag-ibon ki paagi ini. Inda kun si kapitan, si nga ng kapitan tadigdi, barangay kapitan. Kapitan, ano ini kapitan? Kapitan. Basta si kapitan. Manuyaon talaga ako. Sa kapitan midigdi, nakauron ko, kansarong aldaw. Sulat nga yare, kaya po na ngayang madiklag buda. So, aghanda kang kanal na kan tubig na halid sa muya, nasa sakrangan ki mga harong. Paano kung nasakrangan iyan ki mga harong? Paano naharungan? Iyan ang hapot. Sige daw Nakon mi nga ni, so ano ini so ibang issue baka lamang makauron tangon yan si Engineer Ibo, mahagad kita kitabang, maagad tabi kita kitabang niya na aga, permit talaga, susamoy ang aning pag-iriban na nagprograma sa negosyo time, luminusong sa tubig bakan sa rong alaw, so tubig minig, di abot sa tuhod, o ano ka iyan, Ronald, uto baga nagka-cellulitis, tinakalaog sa programa, hello? Hello, good morning, Marinaga po, Sir Henry. Yes, sir. Good morning. Good morning. Opo. Agad man daw sabi ako kilit na pabor o dit na tabang sa programa mo. Opo. Ikagawad man di po inaikan barangay hindi. Barangay? Barangay hindi. Sisay po ining kagawad? Kagawad Agosto Balde. Agosto Balde. Ano, sir, may paglilingkod? Manungod pwede kang samuyang kuryente digde. Sa tarong purok tabi si Rendre. Oho. Pumpa po ini kang Domingo, Lunes na bangge. Oo. Hanggang po niyan, dahil manaaksyon kang aliko. Oo. Busing, kagawad. Pwede pakitext mo sa exact location, sungaran kang purok.
Budas. Puro 4 tabi, Sir Henry. Apo, i-text mo po sa kuya, puro 4 barangay 5 ta. Kwan tabi uning ipo-forward ko tabi duman sa Aleko. Yun sa Eh, nga plano ni ako mag-type. Ha? Plano ko po, madyan po akong unyan sa Aleco sa Alba. Oo. Mariklam. Nahirak naman ako ng mga pag-iriba ko digde. Iyon na nga. Ang Aleko, magayaon sa tabako, sa Makakay area. Iyo po. Sa tabako, kumaduman ka, tamasaran eh. Iyo. Pero mas maraming nang naipabot ko sa imo. Nahirak naman ako ng mga pag-iriba ko digde. Sige ang reklamo. Iyo po. I-text mo po sa ko kagawad, dahil forward ko sa Aleko ha. I-text mo po sa ko. Iyo. Ayaw po. Exact, complete na detalye tabi. Kompletong detalye ha. Opo. Salamat po. Okay, salamaton. Alright, yan. Yan tabi. Sabi ni Manay Arlene, Doña Arlene, sabi niya, good morning, boss. Tuumon mo sa Joker. Di man ta, reporter baga kami ka ito. Kaya, yan talaga, saturated man ka ito. Ito si Anchor me ka ito, si Busing, si ano yan, Ninong Ariel, ay ke. Pati ba yun nun ito? Buda ka ito baga, dahil pa man ki mga social media, dahil pa man ki gabos, kaya talagang saturated me yan. VHIP, ang VHIP, nakasaksa, nakasuso sa dyan sa muyang mga belt. Minatulay kami dyan sa butong. Pasiring ka ito sa Joker kay Doring na Vasquez. Di man lugod mo ulangan kalag niya. Diba? Magayon nun. Sumangayaon. Di. Ngunyan, di ko aram kung basta ang sabi kaya ni Kapitan kan Barangay 23, ang problema nga dyan ta. So kanal da, so outfall mga tugang kang kanal. Nasulat. Nisisingan niya kung madiklag. Kung nasulat yan, ha? Sisingan niya kung madiklag kung nasulat yan, mahali kan sulat. May harong nga po. Sisingan niya kung mahali kang harong, dapat nga i-relocate daa na ili. I-relocate daa so harong. Sisan ma-relocate. An ma-relocate da, so lokal na gobyerno, nahailing nga niya ko. Sisan nagpaharong, nagpabugtakan harong naan. Kan hinarungan dyan, tapos nasulat, basta para pahalion sa mga tao, kay po nang tawan mo na ki, malilipatan na lugar. With due respect, tabi, pasensya na po sa mga naka-star dyan na gari naghararong dyan sa outfall kayo. Bako ini dyan sa Tecton ha, dahil bako ini sa Tecton tabi, iba ang Tecton ta. Ibang drainage system dyan, naayos na po dyan. Iba tabi ini, napigataram ko. Nasulat. Paano ngayari ki basura? Sabi ni Kap. Dating grabe tubig dyan, pag nagataob ka ito, talagang minalaog tubig dyan sa may tinampo. Iyo tabi, Manay Arlie, natatara mo. Natatara mo. Di ba? Basta yan, matibo yan. Abot sa, pag nag-high tide, abot sa DCGB ang tubig yun. Iyan na, basketball na Ronald. Abot ang tubig dyan ka ito. Kaya ano yan, pati sabay DCGB, abot tabi ang tubig. Sige daw, tabalong ko galing apo ng si Engineer Ibo, ha? Takunda padumanan ko kay Diyos wangon yan, na agata. Apo tunta, kung paano daw ma-resolve ini, kami man sa may gabos na parte kang Ligaspi, tabi, di man kibaha kan magparauran, pero ining pondig sa may istasyon, DCGB, hanggang diyan sa baba, so mga naka-istar dyan. Hello, Bossing, Engineer, maray na aga. Hello. Yes, sir. Good morning, Busing. Morning. Pasensya ka na, napukaw ta ka. Ikaw na talaga ang tunay. Pag sinabing public service, mas kadang oras, binakuan ka, minasimbag ka. Ay, pasensya na po, Engineer. Paano kaya, nag-programa ako, Uni ba, garo nakaabot na sa imo ining sa may DCGB baga pababa dyan sa may barangay hall kang barangay 23. Pero po may tubig? Yes. Gari pighururo na po nindo ini. Ano pang problema tabi digdi Engineer? Yes, actually, 2 days ago, tinapod ta so
duwang kapitan na involved yan. So, barangay 23 tapos Kataning. Opo. Talaga may problema baga kita dyan. Yes, Ang yes. number one, Siri Gani, may dusi kita dyan na mga pag-iriba na nagtugdok sa tahaw pansalog. Pangyari sa mga. Ayan, Dusi? Kaya ito gani, dusi ito. Dosing harong. Kunyan, Gusto mo tabi, pinaputan- Engineer, dosing harong. Dusing arong. Oo. Dusing arong. Mm. Pero sa dusing arong na yan, halos kinarawan ta na yan dati relocation para umarali dyan. Opo. Tapos relocation ninda, pinabarakal sa iba, buminaralit yan. So talaga medyo may mga matatagasampay o mga pag-iriba ta. Ay, nako. Ikadawang rason. Mm. Ikadawang rason. Opo. Kung mailing mo tabi di sa Rizal Street, may ongoing kitaong pigagibong diki para so paduman diretso sa Lapu-Lapu Oo. hanggang Victory Village. Opo. Iyan na diki na iyan sa taas ka iyan may tigagibuan tang paraan para maging agihan na kang tao diretso. Kunyan, Okay. iyan na diki na yan, nakaprogram na hanggang duman sa ibong sa Rizal Street, diretso na dyan sa may DCGV. Mhm. Na tanganing sa taas kang diki na yan, maagihan na ninda. Tanganing at the Matulayan. same time, pag siguro pag piga-agihan, masusupog naman sa mga pag-iriba na mag-star pa sa tahaw na agihan na yan. Iyo po. Oo. Oo. Sa mga rason kung nga nababaha yan, dahil pigsulat mo na duman sa inutan, dit lang ang nakabulos. Tapos, pero ang pinaka-rason talaga tabi, Sir Henry, Opo. ito nga ni na may mga pag-iriba kita na naka-star sa tahaw. So, si secretary tapos si kapitan nagduman sa opisina tapos agad ang takilista kandusi na to ta ipapapod ka sa opisina kakauro nun ta may naka-allocate na tabi diyan si Mayor G na talagang pundo para Opo. idiretso na yan tanganin dahil na problema tabo kung nadudumog ang bitis mo pag nandiyan ka sa DCGD Sir Henry. Nakapod ka naman Paraan. Okay. Rest assured tabi Sir Henry na kung di man matapos mo niya na taon sigurado early in the next year tapos ang problema ta diyan. Iyo Tapos po. bako man kaya karaw-karaw sa tubig na buminulo sa tuyangon yan. Iyo, Pares baga mailing mo man sa Manila, grabe. Pero nangalas ako engineer sa Legazpi baga daing baha. At sa maski sa Legazpi urban area daing baha. Tigil lang sa muyan pinigo talaga sa kantong ini. Sa may barangay hall. Yes, paano bago pa man magtag-uran talagang shoot mga tao sa DTO sa engineering team talagang tigalinigan tagabus na kanal. Opo. Nakaprepare na talaga kita. Tapos, aramtaman, so outfall, so mga bulusan ka mga drainage inayos na ng aloy na. Kaya, masasabi ta na ang mga pagbaha-baha na iba, isolated cases. May mga rason kung ata nagbabaha. Okay. Opo. So kung matapos itong piggigibo nindo na project diyan na diretso na gari matulayan kan tawo, magayon na magayon iyan nakuan, magayon na innovation ta sa ibabaw agyan kan tawo, di ba? So kung matapos kung matapos po ito engineer, makakabawas-bawas ito na ang tubig madaling makabulos. Ade. Talagang makakabawas talaga tapos talagang ilinigon tayan ang objeto ni Mayor G. Rosal Tabi na talagang gusto niya talaga ang order niya sa tuya di sa city engineering engineer dapat warang nagbaba sa Legazpi na bakit kita masupog sa mga pag-iribata sa mga tao so pag may naaraman kang may mga nagbabaha-baha aksyonan mo tulos iyan ang standby order sa tuyang mayora na talagang dapat sunodun sa karahayang ng Legazpi tabi Sir Henry. Iyo po, oo. So ang pinaka-major pala ining mga harong na 12 na nakabugtak sa irarom kang kanal, sa ibabaw kang kanal. Yes, tabi Sir Henry. Taday na nakakabulo tubig tapos mga basura tayaw na sa sirong ninda. Talagang definitely wala nang agihan. Worse pa tapos inipang Sisipo engineer ang nagtugot na magharong sinda dyan. Actually, ang iba kayang tabi Sir Henry, tinawan na ito. Takong tinawan na pala yung relocation. Mayor, Governor-elect, Rosal, na talagang mabalyuhan. Kaya lang, pinabarakal sa iba, nagbalik yan. Nay ko po. Ano po ang sabi ni kanduwang kapitan ka nag-urong kamo tabi sa opisina tabi, engineer? Actually, aloy nang nakikiuro niyan na sinakapitan na talagang dapat
nakikiuro na ma-actionan ta. Iyon man talaga, priority man na talaga tabi Sir Henry ni Mayor G. Rosal na talagang ni Mayora na talagang maayos ta yan. Kaya nga ni, maski medyo kuyang-kuyang kita sa pundo, nag-allocate dyan. Nag-allocate dyan kita kulang amount para maayos taning long-term solution na gigibuhon ta. Tangan hindi na magparabalik-balik yan. Na mga, ayan na problema na yan. Kaya gigibuhon tandiki sa taas sa agihan. Tangan ni, masusupo naman siguro sa pag-iriba tao na mag-star pa sa tahaw kang agihan. Okay. Ini pong mga naka-star dyan, engineer, mga taga-sain po ini, kung baka renelocate na yan, buminalik dyan, mga taga-sain po ini, taga-digdi sa Barangay 24? Maski sain maski sain, nag-restart? Kadaklan ka mga so mga dating taga dyan na naka-star, tinawang relocation, nagbaralik yara. Ito magayunda dyan, taara ni sa DCGB. Makusog ang signal. Yes, arani sa sentro tabi Sir Henry, dahil hindi mapapagal. Pangyayari. Okay. So ano pang plano? Papahaliw ang garay sinda o ano pang gigibon sa kanal na sulat tabi, engineer? Kinauro na tabi, kakauro na tabi giraray, tapi kagadan ko lang ilista kan dusi ta na yaon niya sa taas, tapos i-revalidate ta, tapos sa agadan taki anapan taki relocation site, taday taman sinda papabayaan tabi. Yan ang isang may order ni Mayor G na talaga may ma-displace, tapos taki maray na istaran, na lugar na para sa istaran ni giraray. Gari gusto ko man mag-star dyan sa lugar na para matawan mo kung relocation. Day na pwede overqualified ka tabi Sir Henry. Day ka pwede dyan. Okay. So, engineer, may ba po ako ano ta? Sunod-sunod na bagang oranta di? Sunod-sunod na oranta. Yes. Napansin ko na, darakula na bagang kanal ta? Ligdi sa Legazpi. Kumusta po ang kayan? Status kaan ngunyan? Actually, tabi Sir Henry, dahil makita na handle na maray sa mga ipagpuran dahil preparado na talaga ang City Government of Legazpi. Standby order yan kasi ito yung mayor na talagang ayuson, tangan hindi sila mo problema. Kung mailing mo, iko kita ang nangyari gaya duman na kabahaan kang nakaaging aldaw duman sa may pitano. Ito naman ang sasaro nagigibuong ko. Nagbarali ka na naman sa mga duman sa along da sa may Gaisano, sa may release. Iyo, Tinaklubanan naman tabi Sir Henry sa mga timburnan, tapos nag-i-restar na naman sa taas, kaya mapipirita na naman kita kani magaba kang mga arong ninda na nasa inutan tabi Sir Henry. Tapos pag hiniro mo ito, madagit sa imo. Di ba? Dagit permit tabi Sir Henry. Pero dahil gusto ta serbisyo publiko, di dangog na sa natabi yan. Standby order sa tuya ni Mayor G. Rosal na ayuson. Ayos na tabi. Maski madagit sinda, pero sa karhayan, kagkatatlan, igibon yan tabi, Sir Henry. Yeah. Ano po, engineer, ang latest sa mga pumping stations tatabi? Ang pumping station dahil pa man yan unoperational na tabi ko niya ng pumping station tabi Sir Henry. Kapag ultimo kung bisita yan, suduwang generator na dakulao sa may Tibo River, dahil naman nagagana raw tatabi. Kaya medyo personally as a city engineer sabihin tayo. Dahil pa na turnover yan di ba? Dahil pa na turnover ang sa ito yan. Dahil pa, na turnover na yan pero dahil pa sa management. So duwa o subaybay tapos sa Tibo na turnover na. Pero dahil pa natuturnover ang management. So digdi sa Victory Village, dahil pa man natuturnover sa TP. Although may problema ba kanso ko So kung paano makaabot ang tubig pasiring yan, di ba? Kan mga nagkaaging Yes, totoo yan tabi sa Opo. Alabaw na istorya yan. Iyo, aram ko, kaya naghagal ko sa mo kidit na nakuha na detalye ko na paano na yan. Aram ko ang istorya ka yan. Ang istorya pati kan, huminararo mo na di. Okay. Opo. Saro na lang po, engineer. Nahiling ko kaya, kung nagagaw dyan sa may Yawa Bridge, nahiling ko sa tulay duman sa may, utubagang sa may exit, sa may from Sabang to Rawis, itong sa shoreline ta, na boulevard. Kumusta na po ang status nito kagawad engineer? Tagaro na iling ko igwa na ki development sa tulay tabi mismo sa may Bukana kang Yawa River. Yes,
Yes, tabi, sa kapanahonan ka sa tuyang Governor-elect Governor Noel Rosal, nangyari yan na bagay na yan. Siya nakiuron kay Presidente Duterte, kaya nagkaigwa kita kaya na project na dyan. Apo. So, sa madaling sabi, mga 3 weeks ago, kabibisita mi pa lang ni Governor-elect Noel Rosal, kaya sa lugar na yan. So, tiga iling-iling, yan na Yawa Bridge 2, magiging operational. Medyo bako magayon. So, may pundo man every year. Kaya lang, luway-luway. Yeah, So, yeah. may forbidding na naman siguro sinda, pero ang sabi, baka fully operational yan by year 2026. Ayun, oo. Pero so Boulevard from Sabang hanggang dyan, nakulaon natabang sa mga residente sa di. Tayo nag-iyon na so nakakasangga kang tubig na maglawag sa Indano, Baybay, Sabang, Iyo area. tabi, Sir Henry. Oo. Iyo tabi, Sir Henry. Tapos pag iyan naging fully operational na yan, iki-clearing taman yan ang lugar na yan para sa mga alidumans mismo sa may PNB Baga, sa may Sabang, Yeah. duro-diretso na dyan, hanggang dyan sa Yawa Bridge, hanggang San Roque. Magiging bypass road na yan, magiging sudabo mo na umagi sa traffic, magayon na option na lugar na yan, tabi, Sir Opo. Henry. Okay. Engineer, salamaton po ha sa pagsimbag ka na po kung na Salamat, aga. ma'am. Mabuhay tabi ka mo. Salamaton. Salamat magtabi, Sir Henry. Tapos sa gabos na nag-hinanyog dito sa DCGV, the number 1 station sa Legazpi City. Thank you, thank you. Thank you so much. Mga tugang engineer, Clemente Ibo, ang sa tuya tabi na City Engineer kan Legazpi. Hinapot ko na itong iba pata. Siyempre, mga tugang, iyan na, iyan kaya na pumping station sa hararo mo ang istorya kayan. Dito na pagbalikan ta, kuan naman ha. Saka na pag-abot na hanggang panahon. Tapos, yan, itong boulevard na ito, nga ko pag natapos, ini magayonon, ini na boulevard na ini na pwedeng mapakinabangat ng mga kababayan. So balikan ko lang sa problema may digdi sa Barangay 23. 2 days ago pa lang, ipinaapo na ni Engineer Ibo, si Kapitan Boboy kan Barangay 24, buda si Kapitan kan Barangay 23, naguroron, pigagad sulista, nailing mo na yan, Ronald. Tinawan ng Palangkir location. Tapos, kan tinawan sa location, alam ginibo, nagbalik. Ngunyan, iyon sa kausa kang pagkakakuan kan tubig, sulat na kan mga basura, na minaagi duman, mga tugang sa ilarom kan sa indang harong. Pangyari sa Maabaka. Hello? Oha? And dahil sa pumping station na yan, sinidan, alanganin si Bossing. Masyado ka na. Araw mo man. Adi. Pumping station. Araw mo man pala sa istorya. Grabe. Oh. Bay. Pula, sayang magkunday mapasenda. Yata kung alam Migo. sa turno ninda. Migo. Mari pa mag-duty ka na. Bye. Majid ako. Alas 8:20 oras po sa Pilipinas. So may pag-asa kita. Ano. Kami man sa talaga kaso hapon tabi. So si Diggs na Aguilar, so angkor mi Diggs sa kuan sa programang Negosyo Time. Luminosong sa bahakan sa rong alda tamala programa nga ni. Kaya nakalaw kan miya kula anong nga ko nangyari sa imo? Tabi, yan pala na magpaparalusong ka sa tubig baha. Primero ang famous diyan na leptospirosis, di ba? Kadua, yan pala na cellulitis na yan na minalaog sa bakterya sa imong open wound. Sa bagay, may wound na closed. Kadaklan baga na wound open, di ba? Yung tabi yan, mga tugang sitwasyon. Ay nako, kaya anyway, sige. Salamat po mga tugang sa mga reactions ngunya na pagkaaga sa Satuya tabi na programa. Alas 8:21 na. Taod-taod lang salamat po sa nagpaabot tabi kay number ni Dr. Billion. Mabuhay, magbabalik na po. Makalipas lang kay ni alas 8:22 na. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Generica Drugstore. Damang-dama ang ginhawang generika. Para sa ginhawang damang-dama mo, visit your nearest Generica Drugstore. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Diyan Trinidad,
Tindog buwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Padabata ang banwaan kan uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat banuang ginikanan, si Jan Trinidad sasabayan kita. Si Jan Trinidad, pwedeng pwede siya. Sa uwas, Jan Trinidad. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya, sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Anong asin kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asin kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim Kilap, meron pa ba? Asim Kilap ng pamilya. Asim Kilap, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Nor! Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-21 taon na, Kipia Festival 2024 mula August 2 to August 29. August 2, Mass, opening program, motorcade, and free concert with Orange and Lemons with Chester Padilla. August 7, Inter-Barangay Boxing Competition. August 10, Kipia Youth Day. August 13, Marathon Kargaan Agum. August 16, Lechon Cooking and Eating Contest. Beer Plaza with Vin Abranica, Beatriz Imperial, Grand Damage, and Two Angels and Nexus Band. August 19 to 28, Jubilar Sounds and Bites. Good food, good mood, Food Bazaar. August 20, Beer Plaza and concert with Rock Steady. August 23, Tukakulutan, Bikini Open Showdown, Jungle of Sexy with Miss Ara Alonso of Viva Max. August 25, concert with Chocolate Factory. August 27, Mutya ng Jubilar with Daniel Matsunaga and Rafael Rosel. August 28, Social Civic Parade, Championship Game, 3rd Mayor Joram Cup, Fireworks Display, and Disco. And August 29, Feast Day with Consolidated Mass. Kipia Festival 2024. Hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2024. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Igwa ako may picture to na visto mo. Si Jessap Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso minapulos na ipapadagos ni Jessap Salceda. Serbisyong may
Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan po langgi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan po lagi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matira. Banuan kan po lagi, kay mayor nonoy kap. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May right med ba para sa allergy? Check! May right med ba pampalakas ng resistensya? Check! May right ba para sa body pain? Check! Kaya huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng right med. If symptoms persist, consult your doctor. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong Speed Shop, Nong Speed Shop. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ang Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nongs Me Shop is located at Market Site, Kapantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nongs na kita, nakabarato ka na, makita ka pa. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras po sa Pilipinas, alas 8:31 po ninaga. An oras hatod sa Indokang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. An hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa alas 8:32 nin pag-aaga, oras po sa Pilipinas. Madali lang ta. Aputon ta daw ang aleko. Ta. Ako ko ta, pigpa para kuwang ko lang ini, pigpa para paro lampas-lampas ko sana ini. Pero, giri, naglalala, ha? Naglalala mga tugang ang sitwasyon. Aputon ta daw si, karon daw tabi si Angie, kuwang ko pwede ta ma-interview tabi siya ra, o niyo. Karon daw muna tabi si Sons of the Air. Kung pwede ta siyang makauron, ta, ano ini, sige, o na, alam ko na, Ange? Yes po. Ay, good morning, Ange. Morning po. Pwede ka makauron About po sa answer. tungkol sa mga buro brown out ngunyan. Sige po. Oh. Namimista ka eh.
Sige na, Ans, na under ta ka. Sige, mga tugang si Ans Galero, ang tagapagtaramtabi kang Aleco. Ang hapot, Ans, good morning, tabi sa imo. Yes, good morning po, Sir Henry. Oo, actually, na-miss ka man sana. Arog kay ini, tabi, Ans. Siguro, ang komo na hapot ngunyan kan sa tuyang mga konsumidor sa Legazpi as in kataraning na mga munisipyo sa Albay, natagari kwantabi, gari, sorry for the term, gari consistent an kaka on and off kan sa tuyang kuryente. Ano po nangyari? Well, kasuod na po, nakipag-uron ako sa muyang area engineer, especially po digdi sa area 2 po sa nakul ang na-report na mga power interruptions. Nailing mi po sa mga tao sa kini is the heavy rain na nakalinis na mga adlaw since Monday. Ini po nagkakausa na sa mga heavily vegetated areas, sa mga kahoy, sa mga sanga kaini, nagdudukot sa mga primary and secondary lines which causes the trip-offs sa satuyang mga feeders po sa manlain-lain na pati even po sa satuyang lugares sa Area 1 and Area 3. Bako sa mga anmang areas mga tabians na nagapuro palso. I'm sorry sa kuya lang na experience. Ngayon sa mga urban areas on and off ang kuryente. Yes po, napul po dyan ang mga naiiling din and na mga fault. Digdi po, for example, sa figure 2 and 4 and kan nakalihis sa daw halawing po so interruption dyan because nailing po kan team na nagkaiguan din na problema due to primary cut-off ng mga linya which is yun po so naging reason kung na-experience tapos halawig na brownout. And there is a possibility din po na nagkakaiguan din problema sa mga insulator kan mga linya kaya po nangyayari po yan. Iyo. Di, kung sabihin mo, pag sigang uran, ini ang magiging sitwasyon ta talaga? Well, nagkakaigwa na po din action dyan ang Technical Services Department. As per our area engineer po, ongoing po ang sentang hotspot correction and thermal scanning kan mga linya ta. And of course, ini po sa muyang kikipo, ongoing po ang vegetation and line clearing po sa manlain-lain na areas, lalo na po digdi sa urban. And of course, ini pong mga nasa southern barangays. Oo. Ang concern kaya kang iba, tabata may mga bisita baga kita digdi. Yung baga surpresa, although malipot sa mga eskwelahan ngunyan ta, nag-uuran, pero gay, bako maray na implikasyon sa satuya ng mga bisita na ang kuryente ta, patsigang trip off, banggi or aldaw man. Ange, ano tabang hiling nindo ka iyan? Ano ang kunay? Ano ang pwedeng magibo tabi na maibitaran mo na ang pag-trip off kang kuryente? Opo, ang technical team ni po naggigibo naman ko niya din paagi para ma-actionan po iyan, but may mga times po talaga na pag heavy ang rainfall, affected din po ang lines lalo na kung vegetated ang area. Oo. Kung sabihin mo, titamaan kang mga sanga kang kahoy pag minaparos, minauran sa mga linya. Yes kaya po, nag-off. Oo. Dahil kita ki-overloading sa mga kwanta, sa mga transformer, lalo pagbanggi. Dahil sinabi ka sa anong technical yan team? During the time na matian pa po so high heat index, igwa po din mga areas na identify ang technical team na overloaded or naabot sa peak load settings kan sa tuya pong mga linya. Pero ngunyan po, pigahalat ko din po ang assessment kung ngunyan na nagbago sa panahon so mga areas na igwa din overloading. Iyo bagata, lalo pagbanggi, may suspit sa kaya ang iba, kan saro kasubanggi nga ni, nagapduman sa may inutan mi, pero ang suspect sa kaniba baka ngayari may nagtatap nin ibang linya, so mga illegal connections baga. May mga report na nakaabot sa indo ka na posibleng mga jumper or whatever na baka yung kausakan pag-trip off nin kuryente lalo na pagbangita, dako na nagagamit tabi. Opo, with regards to the reports on illegal connection, permi po yung pitututukan sa muyang SLRDN at sa muyang apprehension team. Sinda po ang may kapot kayan and ongoing iyan permi po Sir Henry na tiga-actionan ka na team para mabawasan po ining sa tuyang mga pagpuro brownout kasi
saro din po yan sa reason ko na nagkaigo kita ki problema. Iyo baga. Anyway, sige, naintindihan ko na kung ang concern. So, sabihon mo niya na pag puminundo sa oran, baka mag-limit ang pag-trip of ang kuryente. Tama? Hopefully po, sir, kasi kasuod and kan na siguro kung poon Monday hanggang kasuod talagang grabe suoran. Sabi nga ni po kan yung engineer, affected po kini sa mga linya na natatamaan nga ni kang vegetation. But their team po is doing its best para maayos po yan and then na po mamatian kan sa yung mga albayanos. Ay, sige. Okay. Sige, okay. Naintindihan ko na tabi yan. Sige, digding ko na kita sa medyo good news na nadangog ko sa Endo, duman sa programa nindo na ngunya na July, mababa ang, tama ba? Mababa susingil sa electric bills dahilan ta nagbarato man sa kuryente na sa tuyang pinagkukonsumo. Ano paano naarin tabi ang effectivity kang bills na iyan? Well, hindi pong effectivity ending July 2024 power rate. So na-consumo po nindo ini from the month of June and hindi po ang ma-reflect mo niya nasa residential ka nasa 11.1 per kilowatt per hour kita and sa mainland to ini Sir Henry and residential taman sa island is nasa 11.13. Kumbaga kung ikukumpara ta po siya sa June 2024 na power rate for residential and low voltage basi baba po siya ki 2 pesos and 7 cents and for our high voltage consumer mas ibaba sa 2.5 it's because po sabi nga ni po ang electricity or power requirements kanala is being sourced out sa wholesale electricity spot market or WESM. Nagkaigwa din po ng decrease sa indang prices which or sa nagkaigwa ng decline sa indang prices. Kumbaga ini man po ang naging effect kay ito, nagbaba man po ang sa tuyang single kang kuryente. Oo. Paano po ini masustain na hanggang ngaya August, September o November tabi Ange? Opo, kung magigirumduman ta po ka nakalihis na July 6 sa ginibong 2024 Aleco Annual General Membership Assembly, na-i-report po kan sumuyang Acting General Manager si Engineer Wilfredo Buxit na igo kita uguan Aleco na pigaagihan mo niyan na o aagihan mo niyan na process kung sa inipigaapod na joint collective o competitive selection process. Ini po so aggregation, naghahanap po kita ni additional na power supply. No, kung magkaigo po kita kaiyan, mas mababa po ang storing rates and hopefully ma-achieve na po yan tulos. Oo. So, may term reference baga na pigsasabi na pag natapos ini, hindi ang saro sa paagit tanganing makahanap kita mas baratong supply nin kuryente o bakalan nin kuryente. Kamusta yan na term of reference na iyan na iyon marisulta para duman tama ba yun? Pero basta naliwan ko sa term, ito magiging rason para makahanap kita baratong kuryente. Pwedeng magbidding kita nin supplier nin kuryente mas barato tabi Ange. Opo. Aleco is lucky na saro po kita sa 18 electric cooperatives na kasabay po dito sa aggregation ka NEA. Kung ma-undergo kita ka ini for us to be able to makahanap makasecure kita power suppliers pa. And kapag po ininakuha since ang WESM bako stable ang prices ninda, ito po kita may kakontrata kita na power supplier, mas stable po ang prices when it comes to the power rates and mas mababa po yan. Sige, okay. Sige, salamat ha. Pero bago ako takabuhian, may nag-text digdi. Pakisabi po na digdi sa compound kang LTO Region Rawis, grabe po ang kahoy na nakasablay na sa linya kan Aleco. Paki-report po. Salamat. Sige po sir, Opo. Hello, Ange. Opo, sir. Paabot ko po yun sa team. Okay, sige, wara ilaw an street light kan barangay Tinampo Ligaw. Ang Ligaw may opisina man kamo duman na district, di ba? Yes po, igo po kaming Aleco Service and Collection Office duman sa Ligaw. Kung may concerns po duman, pwede man po duman na lang sa Ligaw. Office duman na lang sa Ligaw, tama. Opo. Okay, taga sa bago may nagapud man sa ko na taga hindi Bakakay. Ang suggest ko dumiretso na duman sa Tabaco office nindo. Or pwede man po sa Asko Bakakay. Asko Bakakay.
bago po, may nakuha din po akong report, Purok 4, hindi ba kakay Albay? Iyo so apod sa kuya kasabagoy, Purok 4 makakay, hindi. Opo, na-relay naman din po ito sa team for proper action. Okay. Sige, Ann, salamat ha. Salamat tabi. Salamat sa pagsimbag. Kanapod ko. Salamat po. Opo, thank you. Mga tugang Ans Galero, may kinaraman dyan sa problema. O nadagog nindo, sa pagbagsak ang uran, mga tugang tuminama. Siyempre, mauran, magabat ang tubig. Minatama sa mga sanga, kasarabay sa mga paros-paros, Bakoy Ronald. Susangakan mga kahoy, minatama sa ligang linya kan kuryente. Ito ang rason kung nata mga tugang biglang mina-off an sa tuyang linya. Ang asing kilig sinigang mo. Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap na nasaba. Asim kilap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Knorr! Our all-day busugeras, Vice Ganda and Baymay. Pusugera, Magsavers Elite, busog meals all day, 99 na lang. All day, daming choices. I'm a pusugera, for breakfast, lunch, and dinner. Cheesy egg desal, longganisa, cheeseburger, chicken McDo. 99 pesos na lang nationwide. I'm a pusugera, Magsavers sulit busog meals all day para I'm a pusugera. Cheesy egg desal and longganisa only available during breakfast hours. Magsavers Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May right med ba para sa allergy? Check! May right med ba pampalakas ng resistensya? Check! May right med ba para sa body pain? Check! Kaya huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng right med. If symptoms persist, consult your doctor. May energy na. Energy! Meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Aray! Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpugnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alas 8:46 din aga. Wala man ako nalingawan na live adi. Okay na? Okay na so liver aid daddy. Report muna tayo. Hali po dyan sa luwas. Kasabay po si Joshua Bino. Joshua, anong latest? Yes, Titi, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Mas exciting ng maghiling kan mga kawat po niyan sa Presaan National Games. Dahil ang tangon na Webes Saga, mga magagayo ng karawat ang mahiling mubipita. Nagpuuna sa na aldaw ang quarterfinals kan nagkaperang mga karawat. Ehemplo ngunyan na pagkaaga, yaw na kudig di sa laog kan Ibalong Centrum for Recreation o ICR kung saan nasa quarterfinals na tabibitikan karawat na basketball
sa seniors division po ito sa ano, mga college, mga college unit ng BP, mga lalaking karawat. Nasa quarterfinals na. First game na nagkakawat mo niya ang Calabarzon versus Mimaropa sa score na 63/30. Lamang ang Calabarzon o Region 4A. Mauragan na o matibay ang standing ka na Bicol Region dahil ta agwanin 4 na brackets digdi sa basketball. Bracket D and Bicol Region, top 1 sa indang bracket, and third games in the taon ang kalaban Ilocos Region para sa quarterfinals. Kaya mahiling ta sa kawat kayo na medyo mainit talaga ang laban sa kaipuan na dikdikan na makarawat dahil ta nasa quarterfinals na taon na hapon sudo sa aga semis, and pagkahapon naman BP yun na ang finals. Kung kaya kaabang-abang talaga ang karawat sa mga nakakauronta digdi sa ICR talaga na suportado pa dibang mga Bicolano ang Bicol Region team tamala nakaabot na sa quarterfinals. Maadla mga ya magduro-diretso sundo sa finals and makuha ang championship sa basketball men seniors division. So sa ibang kawat naman BP duman sa Gaisano ang boxing. So nakaoron pa medyo oraryo na garing ang standing kan Bicol Region, pero alas 2 ngayon karawat taud-taud na hapon kapag kaaga weigh in. Duman man sa beach volleyball nasa semis na ang aralaban, kaya susugnan na sa payag kay ni Sir Ed Balastas, so chairperson kan Prisa National pag nasa third and fourth day na talaga kanto sa medyo magayon na pag-ilingon dahil ta nagapo na digdian mas mahigpit na relabanan kan man iba-ibang rehiyon para sa nagpapadagos BP National Prisa Games. Okay, BP, so gustong magiling taud-taud abangan ang kawat kan Bicol, Buda, Ilocos. Third game digdi sa ICR quarterfinal sa ngonya nasa first game pa sana. Ayun, kaya pala sabi ni Gobrosal Casabago magayon yang pag-ilingon ini. Magayon na BP quarterfinals na baga. Wailing mo na dyan. So talagang mga matitindi. So nag-agi na iyan sa elimination round. Iyo. Okay. Okay? Natayaw ka dyan nakadalaga na inot sa sawang asakuan sa ICR. Siyempre mamaya na ito sa sawangan. Mamaya na. Nakamonitor. So, siyempre pa nag-report ka na tangay ito naman ka nag-inot. Maluyaw ka man magpalusot. Dapat ang pag sinita ka nantig yun sugo sa kao. Iyo. Di ba? Dalan mo na yan na rason na. Sige. Okay, BP. So, iyan ang mga kaabang-abang nakarawat sa National Prisa Games. Medyo magayon ang standing kan Bicol Region sa mga medal standing. Yes, okay, very good ha. Basketball yan ha, basketball. Okay, Joshua Bino, CCTV. Thank you Joshua sa report. Dali po dyan sa luwas. Oras natin, 10 minutos. Mga tugang bago po magabot ang alas 9 ninaga. Ligdi po sa satuyang programa. Sa anapot, mga tugang sa DCGB, reactions muna tayo. Heliuntado sa ibang mga reaksyon kan sa tuya tabi na mga kababayan regarding dyan. Good morning, Henry M. Permi kung nadadangog iyan ng mga rason, nagiulok nga na o kang eno, taso rason kang pag-burnout sa barangay 16, sawa. Iyo baga. Naroon naman hindi ito. So, nagkaribok sa barangay 16, nadadangog pala ito ni Judge Jason. Tapos garo inapudan si Kapitan Rodenas kan barangay 16 niya ito. Hinaranap kung saan nato para mangyari kung saan tabi iso brown so sawa na puminuropot mga tugang sa sanga. So yan tabi, sabi kan reaction kan sa tuya na parantabay regarding dyan po sa series of brownout sa satuya mga tugang na palibot. Hello Migo, maray na aga. BP, good morning. Yes sir. Nadangog ko sa istorya mo kan sawa. Hindi mo so video sa Marikina? Dai, arin naman. So baha bagasod ma? Okay. Ay, bilang mo yun nadakulaon na sawa?
Iyo adi. Sa Marikina? Marikina. Di mo na iling. Day ko na iling. Igwang sarong video ka sa hapon na nagluwas. Na may sawa? Naglangoy sa baha. Talaga? At dakulaon, makagirabo pagilingon. Aldo, ang sawa migo, bako siya masyadong delikado sa tawo. Pero kung mapurputang ka kan, di ka buhayon kaan. Kayo nga ni, garabaan tukwang mukaan. Oo. Oo, pero maray nga ni ito, tasawa. Paano kung halimbawa nangyari sa Commonwealth? Iba man sa Commonwealth migo. Panguna ko, bako sawaan maluwas naman. Iban maluwas duman sigurado ako. Natusunta ka na sa ramayon ka. Pata, gari, Dracula ang gawin tadi. Gari migo, mas Dracula gawin sa Commonwealth tadi. Pakonsilo ang kaya pag nag-uulo kang araw ka. Buda gari mga, basta haran na baon kayo tadi. Saramayon ka. Grabe. Sige, salamat. Sige, salamat. Salbatan ng joker ini, oh. Mana? Good afternoon, Hen, from mahal ko na. Ay, na sa mga kwanta. Bako da clear, so sabi ni Jose Chan, Ronald, pakicheck mo daw kan audio ta. Bako, dango ka daw kung malinig ang audio ta sa broadcast ta sa online. Ta, maluya da tabi ang maribog dai ang satuya tabing audio hali sa satuya tabi ng mga kababayan. Alright, bueno, di yun na po yan mga tugang ang rason kung nato nagakaigwa. Pero di ko aram kung anong oras tabi, may nag-text na naman sa beach volleyball. Ngunyan tabi ang finals man sa Sawangan, finals and semifinals. Tod ta iba ko si Shara, mailing kami tangani na pagkaiba ko si Shara, minahali tulos kami kang volleyball, beach ba? Ay, girang gusto ko ni Shara, duman sa basketball adi. Ika, Jerome, saan ang gusto mo, Jerome? Saan ka ma? Basketball ka o volleyball ka? Volleyball? Ah, okay. Sige. Ikan magibas ako. Di ba? O, bueno. Naka-monitor sa internet, tabi, pakitsaka daw nino kung mo okay ang signal. Tamay nagchat-chat sa kuya, ha. Good afternoon, tabi, and makonsuelo man ang ayun, iyo man talaga yan ang nangyayari. Mga tugang talaga, may kinaraman dyan sa, ano yan, siyempre, mga nagluluwasan niya ng mga istorya, justification kung nata, mga tugang nangyari po ang brownout. Okay na? O di bueno, kung yan tabi, resulta kan brownout, clear man da tabi, so sa tuya tabi na parang tabay dyan, klarado man da tabi so sa tuya na internet connectivity sa tuya tabi na broadcast, kaya pakikuha na lang, baka kasubago, baka naayos naman kasubago, mga tugang and ngunyan lang na riparokan sa tuya ng mga parantabay. Good morning, Tabi. Hen, paki-forward po sa Alex. Sige po, oning concern mo, Tabi, dyan sa barangay, sa 3rd District. Ayun, naso sa hindi. Nakuha na ni Hans Kasabago. Report na po sa hindi, Tabi. Hello? Ben. Yes, morning. Tabi. Opo. Dapat ang aleko, arog kaya, naroon sa TV may dapat bayaran rin dayan mo pairahay. Pag may mansala. Iyo. Siguro, aram mo, iyan migo, o garing halawig na laban yan. Adi, pwede ba ka mag-file ki, actually, ang solusyon dyan, o garing mga kanya-kanya man na interpretasyon kay abogado, pwede ba gamigo ang class suit? Pwede ba nga mag-file ki class? Class? Yes, oo. Kadakol talaga. Maski mga ka-opisina ko, makararot sa TV nila. Oo. So, rep. Grabe na ngayang purog-pulog kang rep. May bago ngayang rep. Iyo baga. Matalo ko na. Oo. Kaya, arog na ko tayo kaya. Dapat asi kasura rin dayan. Oo. Iyo. Arog din sabiyo. Linimpian lugod so, may transformer. Lang brown out lugod.
Basta na nga ni na nasablayan kang linya, kang kahoy. Kaya nga ni, linimpiyan niya ni BPN. Nag-brown lugod. Tagari nagkuha na, naging garo na naghaluwag lo. Sabi na, basta yun na yan. Paghalo no na. Aray, palugod na yung nag-alis wapek. ka. Yung at least napahingal, at least lamang. Kung na yung nag-alis wapek, waray ka yan. At least lamang napahingaloan si Chapat. Ang problema na naman kaya si Ans. Si Ansan may problema ko. Awinda. Okay. Sige, Nigo. Salamat. Wala. Sige, fight. Sama nito. Digdi man tabi sama nito. Brown out. There's a reason for the sunshine sky, and there's a reason why I'm feeling so high. Must be the season when that love light shines all around us. So let that feeling grab you deep inside and send you reeling where your love can't hide, and then go stealing through the moonlit nights with your lover. Mga tugang, salamat po kan sa inyong pagantabay. Ngunyan pong aldaw nin Webes ngunyan. Ano, Ronald? Tama, Webes na ngunyan. Webes. Mga tugang, petsa 25 na po kan bulan na Hulyo. Ang bilis ng pangyayari. Adi, makaskason ang panahon, ang oras. Buda tabi ang bulan, next week palan, Lunes palan, adi. Ralaugan na palan sa Lunes. Ha? Salamat kan sa inyong pagantabay. Mga tugang, goodbye. Mabuhay. God is good all the time. Lepong personalan, si Henry M. po, tagahapot lang. Goodbye. There's a reason. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kaiba. Kami